Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi 18 o Setema 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai, auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Leaana ma le faletua ia Opulasi, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pidono, Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matolino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta Mafuta mai Ueligitone, Tama Malolo Manumalo Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Iakopo Lama ma aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua Mafuta mai Kuiniselani, Pastor Muliaga Ainuu Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, le paia o aiga ma tama, le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le ao mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi ae o le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolevaa ma le faletua ia Rose Marie, le faasalauta o le aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifem Tufele. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao. Ia, manuia foi faiga malologa i Kalifonia i Amerika, ia maua foi nisi sailiga malosi aua le soifua maloloina. Alofa tele atu le tatou polokalame i lenei taeao, Afioga i le Faletua Sua, lau Susuga Sua Vivian, le superhero lenei polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata 3, le superhero Lau fetalaiga i Lealailepule, ia a o le afioga foi ia Fepuleai Matafeotu Puola Tuuaupepe Leamanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, good morning. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Ia aemaise tatou sponsor malosi mai Hawaii le afioga ia Lilo Maiavo Tuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning baby. Le faletua ia Molly, good morning Molly, po o a mai oe Molly? Molly Vuiniko Lauofo ma le nofo a alo. Susuga ia Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, good morning Fafagu. Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia lenei taeao fou. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute e masani ai lenei taeao. Faamanuia foi le Atua i pisinisi ia o lo o galulue ai. Viia le Alii ona o outou. Ae a le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Malo le tapuai. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi i ai ia Sinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, good morning Seumalo. Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Band, Sina Lei Burton, Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, good morning Lesina. Maria Akiau Maria po o a mai oe. Tuala Maria Blakelock, malo le soifua manuia Tuala. Galuafi sau foi Victoria ma le sionalii ia Lauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, good morning Rosalia. Feileu Telesia Sanele Afoa, Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Faafetai foi i le tou lagolago malosi le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi o lenei polokalame. Malo tapuai Gafo Pula Saluatele Moss ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Good morning Julia, po o a mai olua? Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Teo, ia, pe ua taunuu mai le faigamalaga mai Samoa, manuia le aso. Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio Faasavalu ma Faalogo Felila ma Soe Loloane Misa ma Oli, good morning Oli. Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita. Papaolii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga, Upu Atua Tavaga ma Sunema. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Mati Malaga o Ma, Sua Pentito, Lemusu Gauta Brown ma Christina. Lolo Matauama Pauliului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua. Good morning Paliitele, mafuta mai i Porirua i Niu Sila. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posia Moape i lua ma Rosita. Good morning Rosita. Ami Tuanai Fia ai le Toa Tulifau ma Kika Vaeaoge. RJS good morning. Stevie Upati, malo le soifua manuia Stevie. Ia aemaise le mafuta mai le Malo tele i Amerika, talaiga ia Ulugia Ierome, good morning Ulugia. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi le Aupepe, aemaise foi ia Mulipola Lafaele Mulipola, good morning, manuia lua aso. Fananaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, good morning Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka ma le faletua ia Moana ma le aiga alii, good morning Moana. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Grace Silagi Aieng, Selina Aling Nahil, Manuia lenei aso Lagi, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Aunty Faalogo Lelei, Veronica A Samuel, Soloi Vaafusuaga, good morning. Ia aemaise le mafuta mai Amerika o Petronia Salele ma le faletua ia Tiuli, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, mafuta mai Aukilani Niu Sila, good morning Fono i Moana. Le fetalaiga i le Falefitu ia ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota ma le tausi, good morning. Malo lava le soifua manuia, malo foi le faamalosi i lau Afioga i le Peresetene o le Mafutaga HRPP Kuiniselani, ia aemaise foi ia sia teulaulau le Brenda Mauigoa, ia malo lava le faamalosi ia tatou uma. Le faletua ia Faaumu Tali Elive, Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, Peni ma Ianeta Motunuu, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma Mafa, good morning Mafa. Levave ma Monica, Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, good morning Janet. Le susuga ia Taulapapa Amata Fai, Iosefo Avito ma Susana. Piuiva, good morning Piu. Robert Peterson, Duane Soalo Tiatia, Le Fauvao Tuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Lapen, good morning Lisa. Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Charlson Kuka, Mainuu Mainuoti, le susuga ia Mika Mulipola ma Filomena. Fioga ia Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua mafuta mai Western Australia, good morning Gagaeolo. Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galue i le po anapo. Le Auanae ma Lina Tiuli, malo le malaga manuia. Le faletua ia Leata Tavale Auelua, good morning. Vui Vauelese ma Vaiauma. Namulauulu ma le afioga ia Tauaeletoa Pelepesite Tamasone. Aumoa Pita le Aututu, ia aemaise foi Sua Asaua Sua ma le faletua ia Sene Mafuta mai Wellington i Niu Sila, Olomanu Usini ma le faletua Fono T Vito ma le faletua ia Sausoo, good morning Sausoo. Ia aemaise a le afioga ia Amituanai Simati ma le faletua ia Soi Akenese Soi, manuia galuega lenei taeao uso. Ia aemaise si a matou Ekalesia Katoliko Samoa ma le tapuaiga Ruti Hio, Lau Afioga i le faletua, uliuli Kari, uliuli, ia po o a mai lou nofo toatasi, alofa tele atu ia te oe le tinā. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta. Le fetalaiga i le fale i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Ia le tapuaiga i le sao ia Taumanupepe Sopo, Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, mafuta mai i Melebone, malo le soifua manuia Taumanupepe. Ia aemaise le afioga i le sao ia Samau Leatigaga, Leatigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best, aemaise le faletua ia Manaia ma le aiga alii, good morning. Ia manuia lava le Atua i lenei taeao, le afioga i le Sao Samau, manuia lou aso, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa e pele i le loto ma le agaga. Ia, e maleifua mai o le au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia, faafeiloai atu ia te outou uma i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Faafetai foi lagolago mai i tatou polokalame nei, ia, aemaise nisi o nai aiga ua alafai mai foi i lenei taeao i faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua ua afea ai foi nai o outou aiga. Tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia aua tasi lea auala o le tiapolo e oo mai ai foi misaga ma fefulituaaiga, ia ona o nei lava ituaso pogisa faapenei, ia ae faaali ai foi le maemaea ma le le mafaufau ma le le miga o isi, a ia maua pea le onosai. Le matou api o foliga, ia muamua mai lava le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro Tui, ua ou mafaufau atu ai ia oe ananafi, ae malo, anapo, malo le soifua manuia i lenei taeao o lea ua e muamua mai lava. Filomena Mulipola, good morning. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le faletua. Tai foi le tusitusi mai i tatou api o foliga faapea foi Tavai Paka mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, good morning. Mai Samoa, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Rina and Lucky, good morning Rina and Lucky, ia manuia le aso. Ia fealuai, feoai ai foi ma galulue i luga o le aualatele. Ia puipui ma laveaiina la, Rina, Lucky i luga o le tatou aualatele. Sonia Tuilagi, Greenway, Sonia Tuialii Tuilagi Greenway, malo soifua manuia i lenei taeao fou faapea foi ia Tala Jiang Si Wong, mafuta mai foi i lenei taeao. Peka Lauvao, malo lava le soifua manuia, manuia lou aso Peka. Ani Ani, ia faamalo le soifua manuia, malo lava le loto tele e lagolago malosi i tatou HRPP. Timu Auvaa Tito, good morning. Ia aemaise foi le faletua ia Veronica a Samuel. Veronica, ia faapea ka ika ia ai ua matuai matua lava Veronica ai ua so teenage lava le kege sole. Ia viia le Alii, malo lava le galulue. Evi le Solomona, good morning. Malo lava le soifua manuia, malo foi le le soifua maua i lenei taeao fou. Rosalia Teo Saili, ia faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou. Aemaise foi le faletua ia Leata Tavale, good morning, manuia lou aso Leata. Stevie Upati, good morning Stevie, ia manuia foi lou aso, faafetai le mafuta mai. Malia Maele, faamalo le soifua maua i lenei taeao fou, mafuta mai Kalifonia, ia manuia lava lou aso. Epa Vaai Moli, good morning, malo soifua manuia i lenei taeao fou. Faapea foi ia Rosalia Teo Saili, faamalo le soifua maua i lenei taeao fou. Tooa Mataio, good morning. Tau, Taupepe, malo lava le soifua manuia. Ia faapea foi ia Matautia Ramona Tavita, mafuta mai foi i lenei taeao, ia o le team a Peseta, ia faamalo lava ia te outou. Malo foi le mataala, ia faafetai lava foi ia te outou, talitonu tasi lenei team e mataala i le faiga palota, tasi la lea team o lea e i ai latou video faamaonia ai tufagatupe sa faia e le afioaga. Teine Savaii, good morning Teine Savaii. Pea foi Katarina Apoe, malo le soifua manuia. Vavau Tuitaia, faamalo le soifua maua. Tafi Time, malo soifua manuia Tafi. Faapea foi Annie, Ann Michael Pelenato, malo soifua manuia, manuia lou aso Ann. Mike Timaloa, good morning. Malo le soifua manuia. Faapea foi ia Lemalu Apelu Ioane, malo le soifua maua. Doreen Misa, good morning. Soloi L Vaafusuaga, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, faamalo atu faapea foi Maumau Salafa, good morning Maumau. John K. Pito Leafoa, good morning. Mafuta mai Magele i Aukilani aemaise foi le susuga ia Olomanu Usini Olomanu, ia kele lava ni kaupa i lenei aso e maua ai ni tatou tupe se tele, manuia lou lau galuega i luga o le aualatele. Ia, o lea e tusi mai nisi o le matou au tusitusi e tau atu ia le hero o la ua i Samoa Savea, vaai outou, e le faapena ia agaga o le HRPP. E leai, a ua uma lava lena taimi ia ua uma. Ae le faapena, e le Malo o tatou e le o se Malo e faapuipui ai ni tagata. E faamolemole atu ai ia tatou ia, a ua uma lava le taimi na saunoa mai ai le hero ua uma, a o le faulai ma le tele o le anoano o soligatulafono ma le tau faaleaga i lena mea aiga gaoi ulu falaunta, ia o lea e faulai uma i inei i le tatou i le tatou i le tatou ofisa nei. Ae aua tou te faapena e taatia atu ai pea ia latou ia i Samoa ae le avea le tatou polokalame ma ni polokalame e tau faitatala atu faapena, leai ou te le manao ai. Ia tago foi la oe e tuu ae ia oe pe afai foi o oe ae valaau atu nisi, pei foi lava o le mea lea o lea e te afio soo ai i Samoa. O lou afio lava i Samoa, feei mai gutu fai mai la ua ou alu atu, la lou alu atu. O le a le tou feau pe a ou alu? A o le a lau agasala? O le mea foi la lea, ia aua tou te faapena. O la lava e vaai ae a Samoa ia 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 ai foi. Ai le igoa o le tama? I le ulufalaunta ia pe a ue sao na tala ua i Samoa. A o tatou, aua le faapena le tatou polokalame. E le se polokalame tae lapisi le polokalame a le Maota Samoa Viiga o le Atua, o le polokalame o lea e saunoa mai ai le polofesa. Ia, a o le Afioga i le Taitai Sili ua fia tausaga o avea ma Palemia a Samoa lea na tu maualuga ai ma tu matila ai Samoa, tasi lea atunuu matagofie. Ua a nei la? Sau lava mai luga, sau lava sau lava i lalo. Ia talosia ia, sia ia ia toe siitia atu i luga e pei o le mea sa i ai. A o le tulaga lea o le o lava i Samoa o ifo taloka tagata, taloka, taloka aisea? Ia, o le mea la lea lea ou te fai atu ai, aua tou te toe lipoti mai e se isi se mea faapea leaga e oso ai foi lou au lea fiafia. Ia, ae faamalulu atu ai foi ia te outou, aua tatou te faapena, aua tatou te taaalo leaga. O le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua, o le matua oa lava i faamatalaga. Ae ala ona oso lou ita, o le omai fua laulauvavale mai lau Afioga o lea e fai le faa-good morning. Ia vaai la ia Peato faaoa lea foi ua mafuta mai Peato. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. Ua 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. E le aufaipese matagofie i lenei taeao sa lagiina e le Ekalesia Aso Fitu, Aso Fitu Koniferenisi i Mount Druitt, pei ona outou silasila mai i ai, ioe, matagofie lava lenei aso tapenaina e le Alii mo i tatou. Ia aemaise foi le toe aso mulimuli pe a valaau mai le Alii ia te oe. Ia afai la e le lava tapena tatou i inei, ia o lona uiga e te le maua foi lea aso matagofie i le lagi pe a oo ina valaau mai le Atua ia i tatou. O lea e sau i le suafa lea, i le igoa lea o Fuaveli po o Fuaolevea, a Molitai, o le a e, ua e igoa o nei tagata le faa, le vaai. Afai o le igoa lena o lou tiga lea na e tusi mai ai nei, ia o loa ma lou tiga e ai le mea lena. Taalo atu oe i le isi itu ae taalo mai ai lou tiga i le isi itu pe afai ia oe lea Fuaveli Molitai. Pe afai o le igoa lena e igoa ai si ou tiga, ia o loa ma lou tiga e taaalo i le mea lena e ai lava se lololo ma se manaia pe a lua taaalo faatasi ai ma lou tiga. E atu foi, aua tou te le mafaufau i lau afioga, leaga a oo ina ou toe faafoi atu tou upu, e oona. Ia na, ua vaai ia te au, o lou faaaloalo ia. Ae a oo loa ina tou omai tou te le mafaufau mai, ia oe la na Fuaveli Molitai or Mulitaea, ia, o loa ma si ou tiga e kausasami le mea lena, ai lava se manaia pe a lua taaalo mai ma si ou tiga pe afai o le igoa lena o si ou tiga. Talofa e, taigoigoe taimataga foi lava. Ia, ae faapea mai ia le faamatalaga, e femoumouai, vaai outou, te le femoumouai. E le, vaai foi outou, e leai lava ma se isi ou te kea i ai, leai lava ma se isi. Fai lava au au ia mea i luga o lou loto mama ma le agaga lelei, ma lou au lava ia talitonuga, leai ma se mea o faaletonu. Aua foi a ou sau i le taeao ou te faafeiloai atu i le tou paia ma le maleifua mai i mamalu o le atunuu i lenei taeao fou, ia ona faasolosolo lava lea o le polokalame e pei ona masani ai. Ae vaai outou, a i ai ni mea tou te fia, tou o sao lava lea e vili le hero pe vili ai, vili ai, e tau i ai a mea o ai na ua alu atu, a mea o ai na ua alu atu. A o se upu tou tau mai ai nei, leai e le faapena Ainuu ma Toleafoa. E le ni tagata maualalalo Ainuu ma Toleafoa faamolemole. O mea na e fai mo mea o tagata e leai ni mafaufau ma le, ma le lelei. O le mo le tautala faitala. Ia, ae alu lava outou ia e lipoti i isi, e leai e le se polokalame e lipotia ni tagata. Lea la lea ua faapea mai ai nei le alii lea o Fuaveli ea po o Fuaolevea Mulitaea, ia e leai, e le femoumouai le tagata lea e tautala atu. Leaga foi o le mea lea na fai e tagata ia e, lea, lea e fai mai ia te au lea la ou te tiga ai, o lou alu o lou afio lava i Samoa, valaau i Samoa, lau alu atu, lau alu atu Ainuu. Lea la lea ua tau aumai foi i i, leai ou te le manao e fai leaga ou te le manao e fai mai e se isi ia te au. E ala lea e faamalulu atu ai, tatou ua matutua, faaaoga lelei tatou mafaufau ma tatou maua le loto lelei ma le agaga lelei i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, o le faamatalaga, a o se upu faapea ou te femoumouai, leai. Leai se femoumouai. Tagata lea e tautala atu e tautala i le mea moni ma le faamaoni ma le mea sao. Afai lava la e le sao au au ia tala i tou faafofoga mai, ia ou te faamalulu atu foi ma ou faatoese atu. A o au ia, ou te tautala lava i le mea i totonu o lou au ia loto. Kiga la na ou inoino i le ulu flounder lea faamalulu atu Samoa, leaga e tele foi ana tala leaga ua fai mai ia te au ma faatusatusa. E le, tasi lea tagata na te tulou, e na te faakelenoa mai tulou lava Samoa, maua uma ma le afioga i le Tapaau Faasisina i ana polokalame ma fai i ai mo mea o tagata gaoi, e soo ai lona tama le gaoi, e le iloa faaaoga lelei le mafaufau. Lea la ua fai, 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 e faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ia faapea la outou ia o le a tou omai ona ou, leai, ou te le faia le mea lena. A o au ia a oso mai lava, ia lea ua toe oso i ai lou inoino. Talu ona outou taua mai fua i luga o le tatou polokalame, se faamolemole ia, faamolemole atu, soia ia. Vaai outou, faaaoga sese o le power e le o se mea lelei. Faaaoga sese e le vaega lea le power lea na taofia ai le afioga ia Tuifaasisina i Samoa, taofia ai foi ma le afioga ia Tiumalu Matua i Samoa. Faaaoga sese le power. Ituaiga power foi la la sa taumafai e faaaoga mai ia te au, ae na ou faatalitali lava. E le, e, e tua, e, e tua i patatua mo le mea o le faaaoga sese o le power. E le, e le faapena Samoa. A, na ala lava na lavea King Faipupu, ia na na tou vaai uma atu lava i ai. Koe le epa, ia lea ua ou sau. Mea lena na ala ai na tupu le vevesi, taofia ai loa ma taofia ai lava ma taofia atu ai lava i le, i le taupulepulega leaga e faaoo le, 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 le maliu ia Tuilaepa. O le a? Aisea lava ua, ua saga tulituli i ai le tokamai o nei tagata? Ia lea ua o atu i Tamugamalala. Aua foi, leaga e malosi lava le Tulafono. O le mea la lea tatou te faamolemole atu ma ou faamolemole atu, soia tou te faapena. A i ai lava le tagata ia e fia lipoti, alu sao lava i Samoa e fai ana lipoti ae aua le lipoti mai i inei i le polokalame. E faamalo foi le malaga manuia i lau Afioga i le faletua Jacinta Augafaapae, ia po o le Peresetene foi o le tatou mafutaga malosi mai Melepone, le HRPP supporters i Melepone, ia faamalo lava le malaga manuia i lau Afioga i le faletua. Ia, talitonu foi, ia lea foi ua toe amata le tatou galuega lagolago i si o tatou i nai o tatou i se tatou pati i Samoa, ia, ua lava le lagolagoina, ia, ua foi le alofa atu i nai o tatou aiga i Samoa, ia, ma le tulaga o lo o talimau mai ai Samoa i se tulaga matitiva lava, ia faapena foi le le tagolima i le tele o taimi ona o le leai o ni tupe fai ai mea e loto i ai. Ia, te, te vaai foi ia kele fai, kele e le fuakaulu, faafetai lava i le Atua i le fuataulu latou. Ia, e galulue lava e galulue, ia ae le galulue lava e le galulue. O le ala tele lava lea o le, o le mativa, ia, ona o le, ona o le, o le, o le lē galulue. Ia, a oo foi la ina galulue, galulue uma, ia ua tele le meamata, faatau solo i le maketi, faatau solo i auala, ae leai ni tupe e faatau mai ai nei mau meamata e tele ua... Ia, ae faamalo lava le lagolago malosi i tatou HRPP i a outou afioga i Peresetene, ia aemaise foi o mafutaga taitasi, foi o outou mafutaga, ia moi lava e toalaiti, ia ae o lo o i ai lava le loto e fai uma ai mea uma. O le a le loto? O le loto e alofa i Samoa, i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Faapea foi mafutaga i Kuiniselani i le afioga i le fetalaiga i le Falefitu ia Lapa Kolisi Leota, ia aemaise foi le faletua, ia ma le faletua ia Brenda Mauigoa le Ao Tusitusi, ia ma outou uma ua le maua uma outou suafa, ia aemaise nai tama ma tina matutua, ia faapena foi i Niu Sila, le main supporters i lau susuga Lufilufi, ia faapea foi Liuaiga ia Faasina, ia ma outou uma lava ia o lo o galulue, malo lava le galulue, faapea foi ia le Blue Heart i Niu Sila i Aukilani, faamalo le galulue. Ia aemaise lava ia Wellington i le mafutaga HRPP Wellington, faamalo le galulue. Aemaise foi le mafutaga i Kalaisitete, ia faamalo lava le galulue ia te outou uma HRPP Kalaisitete, ia faapea foi Sini nei, ia i le tatou polokalame nei, ia o lo o faamaopoopoa foi ia tatou i nei Sini, ia faamalo atu, ia aemaise o tafa e fia o lo o mafuta mai ai nisi o le tatou polokalame o e lagolago malosi i le tatou HRPP i Niu Sila, faapea foi nei le Malo tele o Amerika, ia Samoa, ia aemaise lava i Ausetalia nei. Faamalo lava le galulue ia te outou uma, aemaise foi si tatou HRPP Samoa i nai tupu ma ee o e o lo o galulue mai i Samoa. Ia manaia lava le vaavaai ina taunuu atu foi Samoa, ia e le faigofie, ia ae manaia lava le vaavaai le galulue limalima faatasi, pulupululima o le tele o lima, ia e mama ai foi avega o lo o tauomoina, aemaise foi i latou o e o lo o galulue i le tatou canteen, ia toatele i latou o e ua latou tofo i le supo lea e te faasalalauina atu soo, supo lea e pito sili ona manaia, ia e ola ai foi musele uma o le tino atoa ma le agaga, ia pe a taumafa i le supo lea e tapenaina e Juliet Unepasa, ia Pasi, ia faapea foi le uso ia Tui Schuster, ia ma latou uma lava lea o lo o galulue i le tatou canteen, ia aemaise foi ia se alii lea e leoleoa le tatou lotoa, ia ese foi le mataala o Jake, ia faamalo lava ia te outou uma lava ua le maua outou suafa, aemaise foi le fetalaiga ia Namulauulu, ia ma le tau atinae maia o le tatou live i Samoa i ina i Petesa, ia malo lava i lau fetalaiga Namulauulu, ia le galulue malosi, ia aua lava le tatou itupa o le tatou Vaega Faaupufai. Ia e le se Vaega Faaupufai foi lea e tele ni tatou seleni, ia a o tatou tatou te sosolo lava i luga o le Tulafono. Toe avatu ai foi la le faamalo i le team a Rampo, le team a Rampo, Peseta, le afioga ia Peseta lea mafuta mai Samoa, ia faamalo ia te outou uma. Ia, ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, ia aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o nai tama tina, o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Ia ina ia agalelei le Atua, lagomaluina outou taotoga tiga i ona aao agalelei. Avea togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o ala le faamalologa a le Atua i outou taotoga tiga, ae avea musika o lenei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino. Faamanuia foi le Atua i le soifua matua o nai tama ma tina matutua o e ua ova atu ma le 70 tausaga le soifua. Amuia foi outou matua o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua aua mafutaga ma alo ma fanau, aiga, uo ma e masani. Le viiga lea o le Atua mo outou uma. Yeah. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono, momoli atu ai alofaaga ia, i le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa aemaise totonu o maota gasegase o, le o nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o nai tinā ma tamā matutua. E moni lava le upu o le pese, e lelei, e lelei, e lelei lava le Alii. Aso uma, e lelei le Alii. Taimi uma, e lelei le Alii. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Faafetai foi i lenei taeao matagofie, mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao ai Lu. Faafetai tele Iesu i le agalelei ma le agaalofa i le tatou mafutaga, o lo o faapena lava ona tatou maua pea le mafutaga vavalalata i hala o le tatou polokalame i lea taeao. Malo le soifua. Ia, tatou tau fai faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Talitonu po o tatou o sao loa i le tatou malu taeao, po o le a lou finagalo Toleafoa? Ia, ou te iloa leaga o lea e faasolosolo le tatou taimi, ia o lea foi ua vaai atu ua savalivali le vae o le uati, ia o le a tatou o e faataunuu foi le tulaga e pei ona masani ai. Se upu faaleagaga mai le Afioga Paia i le Atua, ia e faapena ona toomatau ai tatou, ia faapena foi ona tatou savavali i lenei aso, ia maua ai foi le fiafia ma le malosi. O le aso la nei, le aso 18 masina e 9 2025, lea ou te toe faatalofa ma toe ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina e ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, Tusi Salamo e 34 feitauina le fuaiupu 18 faamolemole Ainuu. A? Salamo e 34 faitauina le fuaiupu 18. Ua latalata mai le Alii i e ua loto momomo, ua ia faaola foi i e ua loto nuti momoia. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. Ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, e faaola foi i e ua loto salamo. O nai upu ia ua faapena ona auina mai ai le feau mo i tatou i lenei taeao. Ua latalata mai le Alii i e ua loto momomo, e faaola foi i e ua loto salamo. E masani ona tatou faalogo i le faaupuga lea pe a oo ina luluti mai ni tiga o le malaga o le maliu ma le oti. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le lauga faaamuia Iesu i luga o le mauga. A o lenei taeao, mai le pese o Solo, a pese e fina le Salamo a Tavita i lenei taeao, ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, e faaola foi i e ua loto salamo. O le faauigaga ma le faatulagaga o le lauga a Iesu i luga o le mauga, i lana faaamuia i e ua faanoanoa. Ma le pese lea o le Salamo a Tavita. Ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, e tai feuga lelei lava. Lea lava mai e fai ma tatou taumafataga faaleagaga i lenei taeao. Ou te talitonu e faamatala faafia ia lagona amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina latou. A o lenei taeao, o le a tatou faamatalaina i se auala e ao ona tatou savavali ai, maua ai foi se tatou tufaaga faaleagaga i lenei taeao. E ese le matagofie o le lauga a Iesu i luga o le mauga. E le gata i le matagofie o upu o le lauga, ae o le matua lelei lava o fautuaga. E tasi lava le mea e le o iloga ona mautinoa e uiga i lana saunoaga lea e uiga i le faaamuia i e ua faavauvau, po o e ua faanoanoa. Tasi lea uiga loloto e tatau pea ona tatou mafaufau ma tatou suesue ia tatou maua le uiga loloto o le faaamuia a Iesu Keriso i e ua faanoanoa. Na tupu ai lea o le fesili, o le a le uiga o lana faaamuia ma lana faamanuia i e faavauvau po o e faanoanoa? O le fesili lena. O le a sou taofi tama ma tina, uso ma tuafafine, aemaise e fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua? O lona uiga ea, o le a faaauau ai pea le tulaga o le faaamuia i e faanoanoa ma mama'i, aemaise e ua maliliu? Lona uiga, o le a faaauau ai pea. Aua e tatou te faalogologo pea pe a tutupu ni faalavelave ma ni faanoanoaga, ona faapea loa lea o tala a le aufailotu, Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. I se tali la ma le Afioga Paia a le Atua ia i tatou nei taeao pei o le tatou tusi lea na faitauina, pese a Tavita. O le upu faanoanoa po o le faavauvau, o lona uiga, ua matua tau i le loloto o le faanoanoa po o le faavauvau i le mea e tatau ona oo i ai. Lona uiga, ua matua oo lava i tiga o le mafatiaga o le loloto lava e gata ai i faanoanoaga. E le gata foi lea, ua matuai faaalia mai lava le popole ma le lē mautonu. E le gata foi lea, ua te i ai lava ua faanoanoa i ni mea sese e tutupu mai. O le lavelave lena, ae faigofie lava pe a tatou faasoa faatasi ma le Agaga o le Alii, faamalamalamaina i tatou, ona avea lea ma lamepa e susulu atu ia tatou malamalama atili ai. O le mea e ao ona tatou iloa, e le i faapea mai Iesu o le faanoanoa po o le faavauvau e faatatau ia i latou e i ai ni vaaiga leaga i le olaga. Leai. O le mea mautinoa lena ia tatou iloa. Sa ia talanoa mai i tagata o lo o saili ni olaga atoatoa ma ni olaga fou ae ogatotonu ai le alofa o le Atua. O le uiga lena. Ia tatou iloa e le i faapea mai Iesu i tulaga na i ni tagata ua leaga ni latou olaga. Leai, o lea talanoa mai i tagata o lo o fia sailiili, tagata pei o tatou e fia sailiili, fia savali, fia galue, fia auauna le amiotonu a le Atua. Tatou te finauina i mea uma tatou te faia. Aisea? Leaga e tatou te talitonu o lo o tatou faauouo ma Iesu i aso uma. O le tatou lena mau tauave, o le tatou savaliga o lo o faia nei. A tuu atoa mai mea na e faatusatusa i mea ia tatou te faasoa e maua ai pea le tatou malosi ma le tatou malamalamaaga ma maua ai pea o tatou tufaaga faaleagaga. O se tala faataitai, a o le i mafai la ona tatou malolosi, e tatau ona tatou iloa muamua lo tatou vaivai. Ioe, e le faapea e te au e malosi. O la e malosi leaga sa e vaivai muamua. Ona sau ai lea lea o le malosi. O le faigofie o faataitaiga. A o le avea i tatou ma tagata popoto, e tatau ona tatou iloa o tatou o tagata valea po o tagata vaivai. E le faapea te ite lava e poto. Leai sa e vaivai ma e valea. E faapena nai faataitaiga. A o le i avea i tatou ma tagata malolosi, e tatau ona tatou faapea ifo, e leai sa tatou mana ma sa tatou malosi, o tatou o ni tagata vaivai tele. Nai faitaitaiga na e tolu e tau faapupula ai le agaga o lo o faapena ona tuutuu mai i le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. E tatau ona tatou aware i a tatou agasala, lona uiga e tatau ona tatou salamo i a tatou agasala i luma o le Atua, ae le i mafai ona tatou olioli i le faaolataga a Iesu Keriso. Vaai lea i le manaia o mea ia e foufouai ai lou tagata. O lou tagata vaivai e te maua ai le malosi. O lou tagata valea e te maua ai le poto. A e tagi ma e faamaualalo i le Atua i le agasala, o le a le mea e tupu? E te maua le olioli o le faaolataga a Iesu Keriso. O i tonu lava e tatou te iloa ai le oo mai o le faanoanoa i luma o e olioli. Amuia i latou o e faavauvau ma faanoanoa i lo latou le agavaa, i lo latou vaivai ma lo latou le mautonu. Aisea? Afai la e leai so tatou lagona faanoanoa po o le faavauvau ona o le agasala, o le a la? E faapefea ona tatou iloa le manaomia o tatou, e manaomia lo tatou salamo? O mea ia e fai, e tupu mai ai mea ia. O lou vaivai e tupu mai ai lou malosi. O lou vaivai ma lou valea e tupu mai ai lou poto ma lou atamai. Le ala tonu lava lena le suamalie o le famuia a Iesu, amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. E tatau ona tatou o ifo i lalo o le vanu o le faavavau. Tatau ona tatou ifo i lalo i le vanu o le faanoanoa. A o le i mafai ona tatou aulia le maualuga le mamalu faaleagaga. Lona uiga e tatau ona tatou i ai i mea nei, avatu ai tatou i luga. Mea ia e tutupu i tatou olaga e maua ai le tatou faamanuiaga. Le faifai o tagata ia tatou e faaina tatou i se taimi. Le ulagia o le tatou ma le tatou Vaega Faaupufai e faaina tatou i se taimi. Aisea? Leaga o laasaga ia uma ona faatatau ai le lauga a Iesu. Amuia e e faanoanoa, e i ai le mea e tupu i tua atu o le faanoanoa. O lona uiga, e tatau ona tatou vaivai muamua ma tatou fiu e ola e aunoa ma Keriso a o le i saili ma maua lana faaolataga. O lona uiga, e tatau ona tatou o i le iuga o le tagata vaivai lava ia. E tatau ona e oo i ai. A e le oo i ai, e le fanau mai le mea fou lea. A o le i mafai ona tatou ola i se olaga moni ma le malosi i le Atua. Ia, o mea ia e tutupu. Ne i faapea tatou ia ai o faanoanoaga ma mea nei, e i ai mea la i tua atu. E i ai mea malolosi ma le matagofie. O le uiga lena o le famuia a Iesu. O le faanoanoaga, e i ai le olioli la i tua. A tatou le oo i faanoanoaga ia, tatou te le maua le olioli ma le fiafia lea. Lea e tautala ai le Tusi a Salamo ia i tatou i lenei taeao. Ua latalata mai Ieova i e loto momomo, e faaola foi i e ua loto salamo. Amene. Faafetai nuu mo le avanoa, faafetai tama ma tina, uso ma tuafafine, fiafia tatou te fetufaai. E vaivai i tatou, ae ou te talitonu lava, o le Atua e malosi faafouina pea lo outou itu faaleagaga i lea taeao ma lea taeao, se upu e mafai ona tatou faaleoina, a o molimau Lana Agaga Paia. Faafetai lava. Malo, tai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina o le Afoa mo le tatou malu taeao. Ia tau ia ina ia agalelei pea le Atua, foai pea lou malosi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua le faaauauina o lea vaega o le polokalame. Momoli foi lau faafetai tele mo lenei foi vaega o le polokalame. Ia, ke faitauina foi le tele o au faitau tusi i lea taeao ma lea taeao, ia ona o lau polokalame lava lenei o le malu taeao. Viia ai le Alii e faaaogaina pea o le soifua ma le ola, tautau le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso, ona o lona agalelei ma lona faaolataga lea ua tatou oaoa ai faleseu, ae sao ai ma aomalie ona o lea faaolataga na tapenaina e Iesu. Ia, faafetai ai ia te oe Toleafoa, ia ona o lou faamalosi faaauau lea vaega o le ta polokalame. Faafetai foi i le upu a le Alii, saga fesoasoani ai pea ia i tatou. Tele lava taimi e vaivai ai, Ia, ae a faamafanafana mai le upu a le Alii, ia, taunuu ai lea o le tala. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Ia, le viiga lea o le Atua, e salani ai Lana Afioga Paia i lenei taeao, faagasolo pea le tatou pokalame. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sydney, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Taga, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai lenei itula o le taeao. Ia, faamalo atu ia te outou le mafuta mai luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le aso lenei, o le aso o le tatou polofesa o le soifua maloloina, ia Dr. Toleafoa Tupaisamau Take Naseri mo le tatou polokalame e pei ona masani ai i le tatou soifua maloloina. Vaai, o le tele ia o le aoga o le polokalame lea mo le toatele o tatou. Tele tele tatou ua, ua maua i le, maua i gasegase eseese. Toe vili atu Doctor. Maua i gasegase eseese, ia ae o lo o i ai tatou fomai, ia o ia na te fesoasoani e faamatalatala ia gaoioiga ma galuega tatou te faia, ia aua ia le tatou togafitiina o le tatou soifua maloloina. Ia, o lea la na ou vaai atu nei i le tatou fomai ina ua valaau atu, ia ae talitonu po o i ai sona tuatuagia pe toe valaau mai se taimi, ia, ae leai se mea o i ai Toleafoa po se i toe faamaonia le po o le a le saunoaga a le tatou fomai, ia, po o masalo foi o pisi le tatou fomai, ia, mo ana galuega e pei ona masani ai, ae faamalo atu lava ia te outou le mafuta mai. Ia o lea fesili, fesili ia Afi Moli Pusa Aisa, se soia ia e ke kau faaosooso faapena. Ia faamalo atu ia te outou, faapea foi ia Amata Fai, a le susuga ia Taulapapa, Amata Fai, Iosefo Avito, le fo mafuta mai mai Aukilani, Niu Sila, ia malo le soifua manuia Taulapapa, Nonu Pusaloa, Doreen Misa, faamalo faapea foi le susuga i le aotusitusi a le mafutaga HRPP i Kalaisitete, le afioga i le faletua ia Sina Leigh Burton, ia malo lava le galulue, malo foi le faamalolosi i tatou mafutaga. Tiese Sua, faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao, faapea foi le afioga ia Matafeo Ramota Hilton, mafuta mai foi, good morning Matafeo, manuia lou aso. Ia Heni Uelese, ia aemaise foi Lafaele Mulipola lea foi ua mafuta mai i tatou polokalame, ia a o faatalia ai le fesootai mai o le tatou polofesa, ia po o tau fesootai atu le tatou polofesa pe leai, ia ona o le faaauauina o lana polokalame. Ia ae afai foi e le avanoa mai le tatou polofesa ona o le pisi, ia e faaauau lava e maua le tatou polokalame e pei ona masani ai. Talitonu foi ia lea ua taunuu atu le tatou ti o le aloe, ia po o le ti lea mai le Herbalife, ia ti o le aloe, ia ma le auti, ia i nisi sa valaau mai, ia ma kiliva sao atu i ai le tatou ti ma le aloe. Talitonu foi ia ua amata foi ona faaaogaina ia aua le sailiiliga malosi, aemaise lava ua tele le mai suka. Oi, ia, lea la e avanoa mai pea le tatou fomai, ia, o i ai sana gasegase o pisi ai le tatou fomai i lenei taeao. Ia, o le a toe tuu la lau faafomai o lea ua valaau mai le fomai. Ia, faatalofa atu foi le tatou Le agaga faaaloalo. Professor i lenei taeao. Faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri, malo le tautua atunuu, malo le soifua manuia, ia malo foi le malaga manuia. Laloga mai. I Maua lelei, lea maua maua lelei, lelei, ia ova. saunoa mai ia. Ia, ia, malo le soifua manuia Ainuu, I lau Afioga Toleafoa. Tai lava. Ia, viia le alofa o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei faifaipea. Ia, ua tatou maua foi lenei laolao lelei, filemu, I saogalemu. Ia, uma faatalofa atu foi i le paia foi o tatou o lo o paaga totino i le tatou polokalama. Ia, ua mafai foi ona maua lenei taimi tatou toe feiloai ai auala televavave I faatekonolosi i lenei vaitau. Ia, sa ou faapea la le oo i ai lau fono na fai nei i le taeao. I Ia, ae sosoo la ma le sa ou faapea o le 11 e amata ai le isi fono nei a le matou komiti o atinae le EFKS. I Peitai ane, ia, ua ou toe mautinoa e amata i le 9, ia ua musu la toe tuai, ua tuai tele lou toe oo i ai. Ia, o talafeagai foi, a ua tau, ua ou toe manatua ai loa le tatou polokalama. I Ia, malo. Ia, faamalo lava. E vaai atu ai i lua foliga fiafia. Faamalo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina. Ia, o maua foi ma te ava ma faaaloalo atu i ou avanoa. Ia, a e pisi lava, ia e leai se mea e popole ai, e fesootai mai lava ia Toleafoa ma mautinoa ai. Ia, o lea la ua tau alu atu lau faafomai, ia, ae ua le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, ia lea ua toe tuu leaga o lea ua afio mai le polofesa. Ia. E nuu le galuega lea o le galuega fai faatasi a tatou. Aua e tele lava ma'i e mafai ona puipuia. Ia, ae e la e tele tele o gasegase, ia a togafiti foi, ia e tele lava ina taumafai e togafitu. Ia pe na o se 40% e maua ia ni cure, ia a o le tele lava o gasegase ia ua tuai foi lava lea ua Malie lava. Fai nai auala e fesoasoani e control ai ma improve ai le quality of life. Ia na e. Ia taua lena o le tatou faasoa lea e fai, tele lava foi latou e afe mai ma faafetai mai, faalogologo, nisi faatoa oo mai foi i i. E pei na maua lava tala i nisi, ia aemaise le polokalama. Malo, ia, na pei ona saunoa atu ia le ia Fina le ia Ainuu i lenei taeao. Ia, o le agaga fiafia lava, o le agaga faafetai e fai fuafua uma mea uma i le avanoa lau Afioga i le Alii Fomai. E i ai la lenei taeao, o lea ua tatou toe mafuta fiafia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Na o lo lou saunoaga faapea o le tou fono faapea o le fono ma le Komiti po o le Ekalesia EFKS, o manatua loa lea o le palota. Ia, o le ala na ou manatua le palota, ona o lea e ofu ma ofu ia o le kola. Ia, o faapea ifo le tama faufau, ia o le a toe alu ai i na mea o fono a le Ekalesia e le lagolagoina le kola a le atunuu, aua le manuia. Ia, ae ui i lea, ia, ou te talitonu foi na le, o mafaufauga e oso mai i le taimi ta te faalogo atu ai. E i ai la lau talitonuga foi nale lau Afioga i le Alii Fomai, ia, e ma te fiafia ma Ainuu e laei le laei o le kola, e faamanatu atu pea i le atunuu, o lo o mumu pea le lamepa o le alofa ma le agalelei o le Vaega Faaupufai aua lava manuia mo tagata lautele o le tatou atunuu. Ia lea faatoa lua aso talu ona tulai mai le faigamalo fou lenei, ae ou te faalogo atu, pei e fai sina mamafa o se vai na savali ai le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. O lea foi ua matou iloa ua le au i le 5 tausaga le faigamalo a Fiame. Ia ailoga la e oo le vaega lea i le 3 masina. Ae ui i lea, whina lea, whina lau Afioga i le Alii Fomai, ia, e leai se mea tatou te matitiva ai, o lea lava e i ai le alofa ma le agalelei o le Atua e auauai mai. A o le mea e fia talatalanoa i lenei taeao, o le ma'i lea o le ma'i vae. Ua vaai i luga o upega tafailagi, le toatele o tagata e faaali mai lakou vae e mama'i. Ia, atonu foi e aoga foi le polokalame, atonu e i ai foi se metotia ma se lapataiga mai lau susuga i le alii Professor o le Soifua Maloloina, ona o le tulaga lea ua ta vaai ai nei. E le gata foi la i luga o upega tafailagi, ia a o le mea lea i inei i Ausetalia nei, ia savalivali lava tagata pei ua faasapesape vae, ia ua fufula vae, ia ae lea lava e i ai lau Afioga i le Professor e lapatai mai, po o le mea ea o le suka, po o le mea ea o le toto maualuga, ia po o le mea ea o le mumu, atonu e sefe mai ai ni vae o le a oo ina mafatia, ia, ta te le iloa aua ta te ita e le o se fomai, a ua ta vaai i foliga o vae e mama'i. Ia, o le a se fautuaga lau Afioga i le Professor Soifua Maloloina? O le lē taele ea o vae, ia, po o le mea lava ua pau lava le lapopoa o vae? Ia. O le faigofie lau fesili alii Tuilaepa. E fai si lautele o le mataupu aua e mea muamua, ia, e lua vae o le tagata na fai e le Atua. Ia, a faaopoopo uma le aofai o tagata faatele i le lua, ia ua fai lava si tetele o vae. E mafai foi ona mai na o le vae e tasi ae le afaina le isi vae. Ia, ae fua lava po o le a le gasegase e mafua ai. O le peitai la i lou talitonuga na faalautele se tala, ona e eseese uma ia gasegase e ono maua ai faamai. Ia, aua e mafai ona amata e te fanau mai ai leaga lou vae. Ia, ae mataulia la e mo ia, ia na savali ai le savali foi ae le lelei lau savali. Ia, pe na e ola ifo o la e manuia uma ou vae. Ia, pe na e lavea i se taimi i nei tausaga e tele na e soifua ai, i se taimi na e lavea ai. Ia ona faaletonu foi lea o lau savali. Ia o nisi foi e mafua i se mea na tupu. Ia, a o le tele foi lava o gasegase, faasolo ina matutua, ia e mafua mai la i isi ma'i foi lava ia faapea ua, pei lava o le nunu le isi ma'i afaina e tele le vae. Ioe, maua ai lava. Ia, o lena tasi lena ma'i, a o ma'i na e mafai ona puipuia aua e eseese nunu. Malie lava. O le nunu lava lea e tele ina mafua ai o nunu foi o le gout. Lea e mafua mai pe a tele lou ai i mea o manufasi. Ua high le protein i totonu o lou tino. Ua tuai ona aveese e lou tino, ia atili po ua le lava le vai. Le lava le vai. Ona tele o le protein e sau i fafo i le i le feauvai se i tulou le faafofoga a le atunuu. Moi. E faataua ai foi le paleni o le vai. Ia, a manatu foi au tele o aso ia, ia, o tona foi o aso ia a fai taaloga tiga na vela le la e. Pe, e, a ta le malologa o lakapi, e tele mea e lakapi e leai ni ofu tino lo mea ae fai mai e le faiaoga, aua ne i inu se isi e tiga ai le manava. Toso atu ai lava lea, a. E te vaai la i augatupulaga la na i le taimi nei, o le tele o tagata la ua maua i le nonu. Ia, o tele na mea sa tau ai. Ia, o le pei o le suiga tele ai lau vaai i faiga o taaloga nei ina ua foi mai tatou tatou au muamua lea na ave i le ipu a le lalolagi. Ia ua vaai ai loa o le faifai atu loa i giga, ia, malolo i le 3 minute ae feinu, o e hydrate, ia toe omai. O mea faapena foi le lifestyle. Ae ona o tatou atunuu o le atunuu la. Check. Yeah. A tropical climate foi a le mafanafana la se ase. Ia, e manaomia la le tele o le vai tino. Mo i lelei. Fufulu mai lou system, flush mai i fafo o a foi mea. Ua pau lava na vaega e pese ia le e tele atu ia le vaega o le mea lea o le uric acid lea la liu suava ia. E sau le feau vai. I lo le alu lea o tagata masani foi le a pe a tala manava o tagata se i tulou le faafofogaaga o le atunuu. Ia, peiseai o mea la na i le mai o le nunu. Ia o isi mai ua afaina, e a foi, e mafua i le, i pei la o le mai suka. Na afaina loa lea o niula o oe ua lea e te faalogo foi mea ua pepe ou vae ua e le faalogoina se mea, ia ua alofi vae aua tasi lena mea e masani ona maua ai. Ia, na tuia loa lea, a, ua le loga, faatoa e iloa ua leaga, ia na te i lea ua afaina te i ua tuai ona vaai, tuai ona puipui vele. Ia ona afaina ai foi lea ua ave i ai ia, e una faapea loa, e esi lelei pe a aveese se vaega lea o lou vae, a ua le, ua tuai ona, ua sosolo le, a, le alu o le sia mai luga. Lea la ua maua atu. Tasi na mea, ia, o le mai lava sa masani ai tatou i aso ia o le tupa. Umu tutupa. A, ia e mataulia o le faamai feaveai e namu. Ia na amata loa foi ona fai tatou campaign fai faaitiitia namu mea ia. Ia, lea foi la ua tau leai. A la i ai, e le i mafai ona eradicate ina e Samoa le mai tupa. O lea lava e taumafai, tau ese foi au taumafai lava e fai le eradication ona o le faitau aofai lea e i ai cases a tatou ia e maua, ua i lalo i le maualuga foi ua mafai ona tafi ese. E i ai la atunuu o le Pasefika ua le o toe maua ai lava, ia o tatou o la e maua lava ona a test atu ia toto tagata, o la e maua lava le antigen lea e feaveai i ai le ae le i oo i le taimi e matua afaina ai le tino. Ia ua iloa gofie areas o le tatou motu lea e i ai mea, ia lea e fautua ai e foi ia faaauau pea le faamamaina o tafaifale ma fautua foi aua ne i tele ni mea e tau tuufua ai namu. Moi. Ia, o isi ituaiga vae Toleafoa, pei ona fai atu e tele ia mataupu lenei, leaga e lua ou vae. Ia, a o vae foi e te fealuai ai. Malie la. E faatamoe. O le mea foi lele a afaina lou fatu, te le o fulafula ou vae. Malie la. Sometimes there's a manifestation ua low protein i lou tino. A umi na atu te au e atu fulafula le se mea tupu ai. Ia indications uma ia i ai se mea te le o i tua atu. Tatau ona sailiili. Sailiili ia iloa pe mafua i le a po o i ai se ia po o se cancer foi i totonu o le manava e le iloa atu se totoga ua afaina. A lea e manifest mai faapea ua fulafula au vae. Ia o le tele o tagata matutua ma ua leaga tele ia arthritis o tamai po o nā ivi foi o vae. E pei ua pipio i totonu. Aemaise le vae matua e te vaai atu ua, ia, o tagata foi na sa tele ina maua i le nunu, le gout. Ia ma tagata foi faapena mai lava foi. Ia ma le mea foi lea o le seevae, a, po ua mau tele le seevae faigaluega, ia, ia ua ua ifo foi vae ia ua ola ai lava i ina i le taatiaga lena ma pei e ua align agai i ai le seevae. A, tonu ua. Ia, o le tatou atunuu e lapopoa vae. E tau foi ona ia, e tau lea sa talo atu i aso ia i le aoga ta alu i fale o le sue ni o te seevae aua e le mafai ona ta fealuai e leai ni seevae i atunuu la. Ia, e matua fufusi lava luma i tau le ofi le vai. A o le taimi nei, a toe alu atu, ua i ai le wide, ua i ai le size lava lea faapea o le size 9 po o le a, e le 9 wide, e i ai lava le 9 regular. Ou te iloa ua ala ona fai mea na ona ua iloa e papalagi e fai, e eseese uma vae o tagata. Eseese uma le lapopoa vae. E te vaai foi la ia vae ese foi, tai pei o off tino te taimi. E te alu atu ma lau 2X e matuai valavala ma le 2X po o le 3X la e aumai e le au Saina, le au Asia ia e faia media uma. O le fesuiaiga lena. A whenua te ilogofie ia nisi vai mafua i le gau. Ia lavea na pau. Ia na musu lea. E isi tama o te iloa mea o fai mea o soka foi e te o mātou e fetoi. Tuai leaga le savali. Ia ne foi na gau le vai, ai musu e alu e taoto. Ina fofo ia le ia ua uma ifo, ia ua savali foi ele ua ese lana savali. A o tau malua foi pe ua pia. A o tagata tagata matua lelei a lana taalo ma. Ia le mea lena foi ua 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 se i oo lava se tatou tala faasolo na matutua loa tagata, a ua matua leaga tuli. Malie la. Vaai lea ua le mapu le nofoalaau. Ia la ua i ai le mea foi e te iloa ua tele tagata ua sili ia latou le a foi le le fai o le knee replacement. Tou faalogo tolu le knee ua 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 taoto aveese atoa le tino le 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 sooga o le tuli. Ia ae tuu loa i ai ia le uamea lea o le turn to uamea. Ia na uma loa lea faamau le ia ua fai lava la na savali au le tutusa. A le mea taua ua ese tiga. So ese tiga, o tiga na e e ua le fai loa na fealuai, ua debilitate ai le tagata o le tiga. Ia nai mea faapena, o pei o ma'i o ponaivi ia afaina ai. Ma ma'i o le pau, o nisi o le suka, le faatamala, ia uma ifo, ia o tipi mai mai vae, ia pe tipi le tapuvae. A, e fua lava le mea lea le vaai a fomai e taoto ai oe i le tulaga ua oo i ai ia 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 le alu a le infection lea e mafua i le suka. A, vaai faalelei. O nai, o nai mea na ia e, a, mea masani. Pei ona fai atu, e eseese lava presentation o le tele o mea. A, tusa la le tele o mea e aafia ai le ia vae se tulou, ia ou aao se tulou. E le o se mea foi lava lele e mafua i se mafua sao lava i le vae. O le tele o faamai e mafua i ni mea foi e auafaina atu ai loa ma le vae. Vagana ai lou see gau lou vae, e te alu atu tuia, a, se mea foi a le, ia, na iloa ni aumahana. Ia pe te whanau mai lava foi oe, e lapoa le isi ou vae, ae laitiiti le isi ou vae. A, e tele lava mea faapena. Ia po o tau manino ia le fesili Toleafoa. I, e i ai le vaega e lua o le fesili, aua o le mea lea lea na avatu faalauaitele foi na le, se i maua ai le mea lea ou te mafaufau ai, le mea lea ou te vaavaai ai. Ia, ua i ai vae, tulou lava le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ua i ai vae e pei ua taumamafa ai ilo. Pei o tasi lena mea pe mafua mai o le suka, pe mafua mai, ua e i ai vae ua ta vaai ai, ia ua aumai ai nai mea paepae uiga le, ia, e aoga foi i le faasoa e pei ua faapea ita, pe o le a le mea e mafua mai ai ituaiga vae faapea ua fula, ae ua vaai atu ua, tulou lava le faafofoga a le atunuu upu tuusao, ua ai e ilo. Ia, o a ia ituaiga mea faapea, o le suka la ituaiga vae na, po o le malosi o se isi siama, po o le mea o le le mama. Ia, aua e ita ia a faapea e tupu mai le mea lena, o le vaivela lava le mea e fai ai. A lau Afioga i le Professor, ua ana tuu atu lava i le vaivela fai atu, ia, pepe uma tama na. O le a se saunoaga a lau Afioga aua o mea ia o lea e vaai ai ma vaai ai ia lou tagata vaivai. Ia, Foa, o lea e te talanoa i mea na o maggots a, o mea o le ilo foi lea, e le, e tupu uma i dead tissue. So se vaega o le tino e oo foi i meaola, i manu, e oo foi i tagata ola, a. E tupu lava. E i e thrive ai, a. E, aua pei o latou clean up ina tele o dead tissue. E pei o i ina le latou galuega e fai. So o se mea na ua pe o le tino, pei o le mea lea e te saunoa mai. O lona uiga, o le mea lea e tupu soo lava le tele o mai suka. Mai suka, a. Ae le o le mai sua, a. Ua matou lea ua le lagona le mea. La la ua infection, ua tele le infection ai le vae, ae na te le o lalogaina. Ia, lea O le la. tele o tagata i aso ia ua amata ona tele mai, faatoa latou te i faalogo ua manogi. A. I. Sa tele foi la ina fautua ai, a o le taimi e faamalu ai, ia ona e nofo lele i lalo ae iloa ai lou alofi vae. Aua e tele ina pe ulufia i se mea le lagona. Aemaise e va o vae, o tamai mai vae. Ia na ola ai loa lea o le siama amata ona tele ia le, i ina la faatoa maua ai loa le avanoa o mea na o maggots na. A. Ia, lea la ua maua atu. E le pe la i le vaivela, e pe lava le mea le vaivela, a o totonu le siama lea i totonu, aua o le tama lena lea e mafua ai. A. I. Ia, ae mataulia foi la, a faaaoga le tele o antibiotics, ua le mafai ona oo i ai se, se, se antibiotic, ona ua poloka foi ma latou tou poloka ma nails o le mea ua le lagona. I. Aemaise mea o end arteries ia i vaematua o tugutugulima. Mea la lena e fai ai loa le tala po o le tele lava o surgeons ia e refer mai, e sili ai le taoto ae aveese le mea lea. Malie la. Aua e sosolo ai lava, sosolo ai lava, sosolo ai lava i luga o lea ua i ai ma, a. I. E ese foi la le mea a faapea tele o tagata fai mai, na avatu nei taoto, fai mai le tapuvae a lea ua aumai toeitiiti lava oo i le tuli. I. Ia, faatoa ai loa le lelei taimi e taoto ai totonu o le, a, vaai atu, ua tele le alu i luga. I. Taumafai loa lea e tuu i luga i se mea o la e healthy, ina ia aua ai ne i toe faigofie foi lona pe, a. I. E peiseai o mea faapena le, a, po o le a la le faavela foi a le, e leai o la e ola lava le siama ia ua. A, E ola o le siama. siama lea ua mafua ai ona pepe le tissue lea faatoa oo atu ai loa ia, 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 ia manu, ia insect ia e taumafai e fai le latou tiute. A, I. ua i ai isi atunuu latou te faaaoga mea ia e faamama ai wounds. E le tele. E tele lava foi pepa faafomai o latou faaaogaina e faaola ai le faamama. Aua a uma lava ona ua uma, ia ona pepe ese lava lea o mea ia. Pe a uma uma dead tissue. A. O, i lelei. Malo. Malo lava le saunoa i lau Afioga i le Polofesa. Ese le manaia o le mataupu lea ua tatou talanoaina. Aua o le tele ia o le le malamalama, aemaise lava ia tatou i Samoa, tele ia o le faitio. Ia, ou te talitonu, ua faitio ona o le le malamalama. Ae sao lelei ia faamatalaga a lau Afioga, faapena foi fesili a le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. E i ai foi le vae faapena na ou vaai ai i inei i Ausetalia. Ona la o la e taumafai e faape le vae, a ua le, ona o le suka la e maualuga, a, ua taumafai. Ae o le tala foi la pei o le saunoaga a lau Afioga, o, O le mea la e sili ai, e le o afaina le ponaivi. Tusa pei o la lava o le aano lava o le vae lea e taumafai, ua pu fafa le vae, vaeane foi le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Ia, a o lenei lava e taumafai ia le togafitiga i le falemai i Liverpool. E tau togafiti ai le tulaga lea pei foi la ona saunoa i ai le Tapaau Faasisina, a ua, ua faaletonu le mea. Ia, ae manaia la saunoaga na a lau Afioga faale-maise si o tatou atunuu. O le mea lava la lea o le avatu loa la ua afaina le ponai mai, ia, na avatu nei si tamai mea, a o lea ua uma ona tipi, ua tipi, ua saga tipi, ia o lea ua oo lava. Ia, ona o le le malamalama, la la e manaia lau saunoaga e faamalamalama ai, ua mafua ona oo tele i luga, ona o la e sosolo atu lava le mai i le ponaivi. Faafetai ai foi i a outou afioga i fomai, polofesa o le soifua maloloina, ia ona o le fesoasoani i nei ituaiga vai. E mautinoa lava la, o le fesili la i lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, o le a la le mea la na tipi le vae o le tagata? E mafua mai ona ua aafia le ponaivi, pe mafua mai ona ua tetele le mai o le vae pei ona e taua le suka? Ia aua e pei ona saunoa ai Nu'u, e avatu le tagata e taoto le lalo o le alofi vae, ae emo ifo ua tipi atoa luga, luga atu o le tuli. E mafua i se a lau Afioga? O le suka, ua aafia le pogaivi, ia aua ia malamalama foi nai toeaiina ia e faafofoga mai ma nai tina. E tele mea Tulafua, a mataulia o le suka a maualuga, a maualuga le suka, ona i ai lea o le mea lena ua amata ona pei o le a poloka ia latoto. Malie la. Pepe le ula, pepe nerves, a, le maualuga lea o le suka. But e i ai le mea ua pei ua ripe foi e ola ai se infection. So se taimi lava la e tuia ai le vai pe sao loa i ai se siama pe mafua i se mea foi na valu po o se mea e tuia a vaevae nei tagata nei, mina maosia. O isi tagata na tuia matua le lagona lava ona o pepe nerves. Pepe, Na sao ai loa le siama i totonu. Ia mataulia foi la o le ponaivi, e i ai tissues na e tau o le periosteum na e ola ai le ponaivi, a, i se plastic manififi e iina i lau vaai, ia ona o atu loa lea o muscle ia e pipii i ai, ia o atu ma isi layer, o atu ma le fatty lea sosoo loa ma le paa. A. E afaina mulimuli ifo le ponaivi, ua alu atoa tissues nei. Malie la. Lea la. A, o lea la o i, o le tele o mea ia e latalata i le ponaivi, e tau leai se blood supply. O le blood supply ia o le ponaivi e oso i totonu. A. E sa tonu bone marrow. O i ina la, e faigata ia, e oo loa i ai le siama i le bone marrow, e amata loa ona faaletonu. A le alu foi le sosolo a le siama i tendons ia ma, a, aua e ese le tendon ese le muscle. E afifi le mea, e matua alu sasao faaafi le alu i luga. E i ai la le taimi e healthy mai le ponaivi, a o autafa ua matua leaga. A le vai, a, lea la e mafua ai e ala na ua i ai ma e i ai foi ia gasegase foi ua faalogo ai na tipi atu ae alu alu ua lua tolu aso toe fai mai le faamasino toe ave toe taoto leai le a ona foi ua maualalo le tipi a la e la ua oo i luga ia le alu La ua maualuga le mai. A lea la tele o tatou e taoto lava le mea la ua mautinoa e le o ola ai se siama e le i oo i ai le sosolo i le siama. A, pei la ona fai atu, a e vaai atu i fafo i le mea lea e mumu ma leaga, pei na ona sosolo mai pei o le faataitaiga o lalo o le faapea, ia la tipi la i luga atu o le tapuvai. O le le vaai a tatou ia o le o i le gata ai le mumu, a, faapea o le pau lea e te iloa atu e te le o iloa atu e Ae oo i le taimi ua tatala atu le pa, tatala vaai atu, a, lea ua alu lava i luga le ke vaai ai i tissues nei kou. A. O le a la le, ia, o le a la le maualuga pe a faapea ua alu atu loa pasi atu ma le tuli, ua faasolo atu i luga o le ogāvae, ia ua faasolosolo atu i luga o le ogāvae. O le a le maualuga ae vaai atu lava ua sosolo le mea, lona uiga e i ai le maualuga e gata ai, le toe faia se taotoga ae. E alu uma le tino atoa. Oi soli. E mai maliliu ai tagata pe a le taoto le vai. Malie Ia lava. tonu lava la na lana. E oo lava ina uma ai le soifua. E le, e le faapea e le o malamalama ia, ia siama i lena mea po o fea e gata ai. Malie lava. A, I. alu lava le, ae mataulia la, ua le tasi se siama. Aua ou te le o isi siama ia e afaina ai, siama e thrive pe a leai se okesene. O le isi siama e manaomia le okesene e ola ai. O siama leaga la na, o siama na e tau o anaerobes. Ia e masani i le ola i totonu without oxygen. A mai foi la le tele o tagata ia taoto le vai. e uma ona taoto, ae le suia mau foi lava lenei, e expose le wound, ona e fesoasoani foi le okesene e pepe ai e ituaiga siama ia. I, na lea la. Ia, na uma loa amata le debridement, ia faifai lava ua iloa lou mautinoa, ia faatoa Leitioa la a maliliu ia toatele o tagata lau Afioga i le Polofesa a, ona o lea la ua alu lava le siama latou ua sosolo. Ia o le stage lena. Ia. E ala ona faaalu IV antibiotic, ua tai 3 antibiotic. Triple antibiotic. O le tausefega o isi vaega o le tino. Ah, i, talofa. Ia, ma te mea la lena e finau lava, tonu taoto, a le taoto ina maliu. Malie lava. Ona o le source lea i i, e te fiu lava le alu atu le antibiotic fesoasoani e puipui mai isi vaega o le tino, i le ola le siama. A o lea e alu a o le ola le siama i i le mea lea po o lou vae po o. O le taua foi lena o le aveese aua o i ina le, le site lea o lou tino lea e tupu ai le siama. Lona uiga la, o mafua uma mai lava nei mea uma ona o le malosi o le suka. E tatau la ona puipuia lelei, aua le a tau faalogo atu loa o le a lavea i le suka, ia tatau loa ona fai gaioiga ina ia toe maulalo le suka pe sao au lau Afioga? Ia, a e iloa loa ua suka, e toaga e fai au talavai. Malie lava. Ona o tala na i ai foi le isi ituaiga manatu foi e tai pei o le toto maualuga ma le suka. E avatu loa fualaau le sau loa le inu a tau ua, ua lau, me ua uma au fualaau, lea ua manuia kaluga uma. A, e le, e leai se cure i le suka ma le toto maualuga. Malie lava. A o le fualaau e control ina. E le eseesega o mea na e lua. A inu nei la lau fualaau o le suka pe fai lou tui o le suka, na lelei lava le control. Ae uma loa tuu, 2, 3 aso, toe foi lava i luga le suka i le mea na i ai. Malie lava. E na na e alu atu e manaomia foi la lou alu pe tai masina, tai 2 masina. A oo ina lelei le control o lou suka, pe tai 3 masina, 4 masina faatoa e toe sau. E toe siaki foi lea o lou suka po o a, e manaia lou a alu foi ua leva pe, e la koe kuku i lalo le ka dose o fualaau suka lea ua manaia ia. A le control. Ae le, e le, ua le toe i ai se cure. Ua le toe i ai se cure. E i ai ia tagata ia na maua mai le suka o laiti, ona e mafua i le lapoa o tino. E fai loa le taotoga lea sa masani na fai, lea ua tele i atunuu na a, o le bariatric surgery, e fesoasoani i le puta e faalaitiiti e le leva ona ai ae maona. Na o le amata na lusi lava pauna, lusi lava pauna. O le lusiga lena o pauna, e alu loa toe sue atu, ua toe normal lelei le suka. Malie lava. O mafuaaga nei mafua ona o le tino lapoa. E eseese la ma le tagata o faasolo ina matua e toe maua le suka, mafua o le diet ma mea ia. Ia, e leaga e le o mafai ona taofia, e le mafai foi ona taoto le manao. Vagana o manao ai lava ia. Na le. Malo, o lea ua... O le tino puta na, e pei ua puta mai, e te vaai foi i atunuu na, ua ia tatou tagata i lapopoa, a ou te le i vaai se au lapopoa pei o tagata lea i atunuu i fafo ia. Malie la. E 40, 50 ae vaai ua matua le mafai ona tu i luga. Malo, ia, o lea la ua ou tau-malamalama i le tali a lau fesili. Aua o lea ua ta vaai atu nei i luga o le tele o mau vae ma mau aao ia te vaai atu i ai, faapea, se i ou fesili i le fomai atonu e aoga, ia aua e le fua tasi i Ausetalia nei, o Samoa, e tala atu foi Samoa, toatele foi le au mai, mai vae, a, e oti lava i vae. Ia, a ta vaavaai atu finale i vae, ia, pei o mea na ta te vaavaai ai, pei e tauola ai la ma tamai mea laiti na, o faapea, oi sole, lona uiga pei foliga ua ai e ilo a o lea e le i, a o lea e soifua. Pei o le mea lena lea e tau fai atu foi na ai, se lapa. Leai, leai ai nuu te leaga e taua lau fesili i le fomai. Atonu e lea e toatele tagata e, ia, e tele lava o mafaufauga, ia, o lea vai, ia, o le a foi le isi vai fina lea i nuu le ta te atu nei, ia, o le inu le vai lea, o le inu le vai, ae pei e manaia lava, leaga o lea ou te vaai atu toatele o tagata, ia ua tipi o latou aao, ia, lea la ua faafofoga mai latou, le taua o le tipi o le vae, pe a faapea o lea ua sosolo ai le, a, le suka lea po o lea ua sosolo ai le, leaga o atu i Samoa e, pe a ma le tua atu i le 2019, na ou alu atu i Samoa pe a ma le 10 tausaga talu ai, a o latou ina lea e taoto lou toeaina i le falemai. Si ou tama e finale. O latou lea o fai atu i ai, oi sole, gosa aua lea ua e... O fa, o le a le mea fai mai? Ia, o lea faatoa mai nei lava le siakiina o lau vae. Fai atu, o le a le mea o tupu? Mea o lou vae ua te i lava ua... Ae sau na fai mai, e le o aafia le ponaivi o lona vae. Ou fai atu, o le a la le mea na e fai mai, a na aafia ua tipi lau vae. Ia e oo mai lava i le taimi lenei, o na e atoa lava vae o lou toeaina, o la e laalaa lava. O se lapataiga la lea mo toatele o latou, talia le fautuaga a le fomai. A fai mai loa le fomai e tipi loa vae, tipi loa. A e musu la e tipi loa vae, ia, ua faitau foi ou aso. A doctor? Ua e le fua. I. O, o tatou i nei, e, e le tele ni option e fai ai ia le... Malie E le pei la o ina, o ina ia tu le uiga lea o lau tala e fai ai se, se, eseese levels ia ma standards. Not that ua atamamai tele ia fomai i atunuu na ae le, e leai. O le access i mea e faaaoga e fai ai le togafitiga. Malie lava. O i nei la, ia e uma loa le malosi o le antibiotic, uma le, a, le vaai mea foi ai. E pau lava lea o le option. A, o le taoto e tipi ese le vai. Pe a faapea ua leaga tele. E le pei la o Australia, New Zealand, ua i lako antibiotics forward trial ai, o le manao la se toe, a, ia, lona lua, tele o latou mea e fai ai fusiga. Mea laiti foi e fufulu ai ma toe fusi ai, fesoasoani encourage ai le healing. Malie lava. Ia ma e moi lava ia siama, ia leaga o tatou pei o le tatou tau e thrive ai tele le ola a le siama foi a lea. A, o le, o le eseesega foi lena o i nei, o e ala foi na, na pei e vavevave fautuaga a isi fomai o le vaai foi lele, na i ai cases muamua na vaai ai sa faifai ea nei ua tipi. Ae toe taoto atu ua tele lava le afaina. Malie la. A, e, e, pei o le, o le mea lena e, e le faigofie foi le galuega a nai fomai tipitipi ia latou te e refer i ai ma'i ia latou te vaaia. Ona o le, ia, aua e eseese uma lava tagata, o le isi tagata e sau matua malosi lava. O le isi tagata, ia, matuai, matuai malosi lava. A, I. E, e malosi, e fuafua foi la po o le a control lona suka, a. I. Malo. Alo. Ia, ua te fai atu ua e leaga lea ou te molimau i le aao foi a Ainuu. Ia sa i ai lava le tamai tulou lava. Ia sa ou tau vaai pea e taumafai lava Ainuu e alu i le fomai e tau faape. Ona ou mafaufau lea le pei o. Manaia ia fautuaga a le Afioga i le Polofesa. E sao lelei lava le saunoaga lea Polofesa. E le faapea ona ua atamamai tele ia fomai i nei atunuu nei Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika. Leai. O le lelei o mea e faatino ai ia faiga o le taumafaiga o gasegase. Pei la o le mea lea e saunoa i ai Toleafoa sa sa tupu foi i lou vae. Ia, ua uma uma fo, ua uma mai kilini, a, e sau lava la le fomai nei i aso uma e, e sui le fusiga lea, vaeane faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ae o le mea la na pe ai lou vae, e, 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 e sui i aso uma, ae ou te vaai pea e alu pea, e tupu pea le tele o le manua. A. Ia, a o lou vae lea, o lou vaega mape vaiaso ia i le voli. E pei lava la e faatupu a e uma lava toe fula. E a te i lava la ua pei ua lavea i se mea ona pei lea na malie ai au saunoaga. A o le mea la na vave ai lava ona toe maui lou vae, ua aumai lelei lava le fusi, a, po o le totini foi lea, e fai la le totini. O le mea, le mafuaaga la lena na mafua ai ona vave ona toe lelei lou vae. Ona o lea ua fai mai le fomai, o lea e fula lou vae, ma saga alu pea i tua le... A o le fomai na maua aga le, le mea lea, o le fomai lea e vaaia ia, ia, ia fusiga. A la na pasi mai o specialist ma, ae maua le fusiga le mafuaaga e alai ona tuai ona pe lou vae. Maulalo tele fomai na tena. Ae i ai la fesili a si matou a le matou tusitusi lau Afioga i le Polofesa manu lea e maua le fesili. E maua le taimi. O la e fai mai latou, Po o le a le mafuaaga e mafua ai ona fula vae pe a malaga atu i Samoa. E, a ia i Samoa, ia te i au vaai atu i latou vae ua fulafula. Ae a toe foi mai i inei, na tea loa lea o le fula. Ia, ou te le, te le, o le fesili lena mai le matou sega faamolemole. Ia, o le tele o o tagata ia e fulafula, e oo foi lava ia matou pe a travel, leaga e umi itula o nonofo i le vaalele, aemaise lava ituaiga flight e 5 itula agai i luga. Ou te vaai foi la aemaise i vaalele ia a au Asia, pei o Singapore Airline, ia o le e matua fai mai latou video na a latalata la, e alu alu lava oso mai i luga, e faiga e tau hand aerobic ma fai foi e fa faagaoioiga o ou vae ia aua ne i toa le fluid. Malie la. Na encourage a fai ma tu i luga savalivali. Ia, le toatele la o tatou ia e feoai ua iloa le mea lena, ae tasi lena mea ou te iloa e au le mafua ai na fulafula vae, ia ona o atu loa lea i Samoa. Ia oo mai nei, ia e le le vae toe tea. Ia, e feoai foi lava i inei, ou te iloa a foi atu lava i ina, o lea na tele le fealuai i inei, ia aua o ina ia e tele oso le taavale, oso le taavale. Sau loa i le fale nofo. Ia o i inei, ia lea foi ua leva e le taunuu mai, ia e asiasi atu i lou tuaoi, talatalanoa i lea alu i lou aiga, a. Te mai te taavale ae tele atu taimi nei gaioi ou vae ma. O le toatele lena o tagata e fulafula vae i saofai i luga o le vaalele pe a travel. Malie. Vagana ai la tagata ia e mai fatu foi a lea, o le heart failure, congestive heart failure. Le inu o latou fualaau o le vai. O ina la isi taimi e mai umi loa le nofo na fulafula lea. Po ua tuu fualaau. Ia, e te vaai alu atu e tagata fomai o omi i luga ifo o lou tapuvae. Vai mai lea pei e omo i totonu. Ae le tiga a. E pei o tigitima foi lele. Ia e mafua foi la ona o au fualaau. Po ua le inu au fualaau, po ua a. Ia fualaau la lea o le vai e taua tele. Tasi la lena mea e tele ina faa Na fautua mai vaai le masima, aua le soona tele le taumafa i mea ona leaga e taofi ai le vaitotonu. A, taofi ai le vaitotonu ma afaina ai ia tele o faigataina ona alu ese le vai mautino. Ae ou te iloa o le mafuaaga lena, e oo lava foi ia tatou malolosi, e i ai le taimi e te vaai atu ua fulofula ou vai. Ia, e malolo loa lava pe savalivali, ia toe tea foi. A, ona lea ua ua koe le venous return. Ia, aua o le, aua na totoeta o tatou le vein, toe faafoia mai ia le, ia le, ia le blood supply mai lalo i ou vae, toe foi i totonu o lou fatu. Ia maitau lea e te nofo faapipii ou vae, e le o faasasao, e te le o tu i luga, aua e tu loa i luga, contract loa lea o muscle ia o le vae, ma encourage ai le foi mai luga o le toto. Ah. Ou te iloa o se mea faapena pe a Ia vagana e te nofonofo lava fula o fula, ia na e masalosalo loa pe i ai se mea o tupu. Malie la. Tonu se A lea o lena, siaki lou liver. Ae e tupu foi le mea lena o le fulafula o le tino pe a abnormal ia functions o lou liver. O le liver lea e produce ina mea na o mai protein, plasma proteins e totonu o le toto. Ia e taofia le excess fluid na alu i tissue. Malo. Ioe, o lea e fai mai le fesili a le, lea e fai mai le fesili a le. Mafua ai. I, e le i uma le tatou mataupu lea, lea e fai mai le fesili a le Susuga ia Solomona Solomona, pe aoga la le faasami lau Afioga i le Professor? E aoga la tama na ave faasami? Ia, aua foi, e ala ona maui le sami, mataulia o le, a e savali le sami, a, I, mataulia e tele le masima i le sami i lo totonu o lou tino. Malie la. Principle la la mea kau science, e diffuse mai le, le, le iron to the area la, le fluid, le mea la e tele lona concentration. A, I. E sau le mea la e maulalo ai le concentration, le mea la e mau, a. I. Mea lena savali nei le sami, e uma ifo pe a ui o fea, ua magumiumi ou vai. I. A, e na fulafula. A. O, o te vai atu tona fo le experience muamua na ou iloa. I le taimi sa, taimi foi o, o talavou sa omai nei tama sa fofo ala tau. O le mea lena na ou tiga ai ou vae ua, ua uma nei, ua pau le, pe ua alu le, ua malo au o ngā vai laro ua te vai foi. Ia, e pe faasolosolo sa fai. E oo atu i le aso soo, ua tau le iloa atu o tigi vai. Ua pau atoa atu le fula le. Alofa. I lalo i vai. Ia, a la e fai nuu savali faasavali au tele o taeao. Ia, na matou loa lea fai tatou savalivali i le sami. Savali la i na o luga i Whakapu vai, e ke le faasu, ua i ai foi tatu, ia ua fai mea tatau i aso ia ae savali i le sami, e taele i le sami. A o le tatou vaitaimi lea sa fai mai leai, e mageso ai. Savali la, na o luga i Whakatapu vai foi a lea. Ae uma ifo uma kua magumigumi a ko ua, a. Fele ua alu ese le excess fluid lea. E tele lava ia aoga na maua mai i nā foi nā mea. Malie la. You know, ei ma, ia, a o mea la na o le principle la na le, e pei foi mo mea o laau ma tend to fuse le area o le low concentration, le area too high. Malo. Ia, ua manaia tele le tatou talanoaga e o lo o tele lava le au faafofoga mai o lo o i ai foi nisi o lo o iloaina ia le mea lea e talanoa i ai. E faavae lau, e faapea ta ita i isi taimi, e iloa po o le mai sua ia ua oso i lalo o vae o tagata ua mafuaina. Ia ae leai, o le suka lea ua saunoa ai lau Afioga i le Fomai. Ae faafefea, e le mafua mai ona o le tele o le aisa i mea lea tatou te vaai ai nei i le salalau o le aisa po o le mea e faamata e le aafia ona o se mea faapena lau Afioga i le Fomai. O a, pei o le tasi lena mea tatou te masalosalo ai, o le a le mea o faapea ai vae o tagata? O le a le aisa lea e talanoa ai? Le aisa lea pei ona ta faalogo atu nei. Na tonu lava, lea ua salalau i Samoa. Ia te vaai atu ai i Samoa pei foliga mai ua le o le suka a o le aisa. Ia ae le mafai ona oo i ai sa ta faamatalaga ae pei o e aoga foi e aveese ai masalosaloga lau Afioga i le alii fomai. Leai. Ia, e ese lava, e ese lava le afaina o tagata i le aisa, ese le afaina i le suka. Ese, a. O le aisa, ia, la e silafia uma lava, le impact o lou mafaufau. Ia na mea lea a oo ina ova tele ua e addict i ai. Ma ese ai au mea e fai ua e alu ae e te manao e faaauau pea, faaauau pea. Ia ona tele le mea. Pei o le mea lea e tau tulituli atu. Ia aua a aisa loa le tagata, ua galo loa la e maua ia le suka. A, pei o mea foi na lea ta te vaavaai ai. Aua o le aoga o mea nei, leaga lea ua tutupu ma tutupu ma tutupu. Ia, e ai le upu foi lale, e lelei le puipuia i lo le togafitia. Atonu foi ia e aoga foi nai motugaafa, ia atonu e ese le mai e maua ai. Ia, ae ua ta faalogo atu nei, a maua oe i le aisa, galo atoa ia gasegase ia e te maua ai lau Afioga i le Fomai. Ae ui lea. Ia, ma e lelei foi ala i nai manatu i. E leai se isi o tatou o faaaoga le aisa e tou te iloa tonu ai le mea e oo i ai. Malie lava. E pei la o mai nei ia ma le aisa foi ia, o le impact leaga o le aisa pei ona ou fai atu o lou mafaufau. A i ai foi ni mea ia e tutupu nei, ona ua sinifi ai lava le cocaine. Ia, ae le i i ai le tagata ua mai sela ai po o, a, e ana sinifi e tagata o le lelei o le blood supply lea i mama e vave ai ona faataamilo i lou tino. Ae peiseai o le taunuuga o le afa ia ia o le mafaufau e te fiafia pe te ova fiafia. A o le mea tele lava la, o le nofo ai lava o tagata ua le momoe pe 3 aso o faigaluega. Ia, na tonu lava. E ma. Ioe. Ia, e seasea la faapea ua omai foi ua suka ai se isi. O si ou tagata e te vaai ua paee tino ua tau le ai. Ese lava le mea la ua alu ai le mafaufau. Ia, o ituaiga mea faapena. Ia, e tele lava na fai fai mai se tagata e i ai nai pepa e le o malosi tele le aumai. Te i au pe faafuasei le fatu. Ia, ituaiga mea faapena, ia e le o, e le i, e le o mautū lelei ni faamaumauga faafomai tele o researches e fai. Na pau lava le complication faigata na i ai o mea la na ua ova tele. Na o atu loa lea lavevea i taavale. pe tau le mafaufau toe nofo fana ia. Ituaiga mea faapena. Ua matua leai se reasoning, leai se logic. Tele ina mafaufau lava oe na o oe. Ia, ae mea la lena lea e tele ina heart attack ai le toatele. Pe a faapea ua over tele. Oh. Ia, o le, o le mea e tele ina maliliu ai foi, o le overdose. I. Mataulia e te avea nei i le dose laitiiti. Pe a fai soo ai aso uma, pe uma lea vaiaso e o e tau le ila le tamai dose le tapu le fale mea. Ah. Faasolosolo ai ngai le ila ai. Ngolo le ituaiga dose lele. Ua e maua le impact ua e lele ai. Ia ua afaina ai loa lau manava. Sue atu loa lea o tagata la ua moe atu ai ma moe atu ai. Ah. Malo. Ia, pe lea ua maua le tali e lau fesili i lau saunoaga lau Afioga i le Fomai. Ia, aua ou te iloa, o le toatele lava o tagata mamai, ia a latou o faatasi loa ma le aisa, ua galo ai loa loa ia ia se mai sili ona, a, ia ua tolu po e le moe ona o le a? O le mafaufau. Ae pei o mea lea ta te tulitulia, po o le se a mea ua, ia a lea ua maua ai le tali a lau fesili, ia, a faalogo atu e mamai, ia, tasi lena auala e toe te matua ave i ai lou faamuamua i lou gasegase. Aua o le isi tagata, ia, e galo ia te ia o la e maua i ma'i tuga, ia ona te ia lea o maimau ai le soifua. Ia, e lelei lava nai tugaafa e faatatalanoa atu ai lau Afioga i le Fomai, aua o la e faafofoga mai, atonu e i ai se se ola e sefe mai e le o manatu mamafa o la e suka, la e on on foi ia i ngā mea. Ia, taimi nei, ave lou faamuamua i lou mai. Ou te iloa le, ou te iloa le toatele o tagata suka ma toto maualuga. I. E tele o tagata matutua. Ia, e seasea o ta faalogo ai o alu se. Vagana ai tupulaga ia whanau mai pe o tagata o ia i maua mea nei juvenile diabetes. Ia ola mai ai le se insulin tonu o latou tino le fai o latou tui. Ia vagana o le auga tupulaga lana e ono aafia tele i drugs i le taimi nei. Ia, a ou te le o iloa tele i nisi vagana le toto maualuga ou te iloa, ia, toatele lava la e feoai ae lautele i lou toto maualuga. Le auga age group foi lea, lea ua tai 50, tai 40 ma tupu. Ia, a la e o lava into addictive drugs. Ia ono tele ai la, ia, o pei lava ona ou fai atu, o le taimi nei, e le o lelei ni faamaumauga, e le o atoa ni faamaumauga e sau e taotolua mai mea na e lua. A, faapea o le tele o tagata e toto maualuga a e on drugs o on drugs a le toto maualuga. A, e le o lava ni faamaumauga faapena. Ia, ona la e le aisa lena, a, o le mauana foi, e seasea e se impact faapena. Le impact o ke kakaula marijuana e fai mea e relax. E relax, e fiafia. E leai se isi foi e oso i luga pe ua aggressive tele. E la isi tagata ia faapea o le taimi ua over tele latou on the i le crystal lea. E na faaaoga lea o le marijuana e tau relax e tau omai i lalo. E faapena la le fetuunaiga e isi ia ta te faalogologo ia latou tala ia e latou faia le mea. Moi. E le taimi na, ou te manatua le, le tala a lou tinā na fai mai ia te au, e si au kama, aua e te alu e te siisii. Ou fai atu, aisea? Aua e te alu e siisii e manaia e nai maso e. Ae fai mai, ou te le manao ia te oe e vave ona e matua. Ia, nofonofo lava le tala a si ou tinā fai mai ia te au. Na ou tausi mai lava lea i ai. Ou te alu lava la i le fale e fai siisiiga, ae ou te le alu matua siisii uiga le... Ae tele ona ma fetaui ma se tasi o au uo sa ma taaalo lakapi i aso ia. O le manaia o ana aao, o ana vae, o le lapopoa ia e fiu e pue, a. Ia, fai mai ia te au, te iloa alii Toleafoa, ua ou vaai si au atalii lea ua alu i luga i au maualuluga, ua ou fai i si au atalii, vaai oe son, aua aua lava ne i siisiia ou vae, o lou safa ia i ou vae, manaia i aso ia lata taalo, a o le lapopoa o ata vae ma le, a o le taimi lenei, e matua ou safa lava i ou tuli. Ia, e pei aoga foi nai faasoa ia a nai, nai uso ia e taaalo lakapi, pei e, ia, ta te, pei na e saunoa, toatele o nai tagata i aso ia, o lea ua tuai mai lava i faletonu o ponaivi, aemaise lava vae, ona sa ese foi lena taimi. Ia, a lea la o nei tama o si au uo masani ma taaalo lakapi, Ona na tala na fai si ona atalii, Aua aua lava ne i siisii Ieova e. Ia e alu e kolegi kolegi pea ae aua ne i sii uiga ne i ua mea. Ia, lau Afioga o oe foi o le fomai o taaloga e tele na ave oe. E aoga foi nai motugaafa nei, atonu e faalogologo mai se tama foi lale. Ia, e moni lava e manaia le tilotilo atu i le lapoa o vae, ia ae mafatia e mulimuli i aso mulimuli mai. I. E, o le, o, o, o le tele o taaloga Toleafoa aua o taaloga e tamomoe. Ah, ou te iloa e au ia e, ua eseese lava tagata. O tagata ia e afaina nei, o tagata e fiafia e tamomoe i luga o le aualatele. Aualatele. Surface maloo foi lava le aua o le lakapi ia na o luga o le malae a o le mutia. I. Tele o tagata e tala le fai atu o le ou te vaaia ia le tele o fitafita tuai ia Amerika e fai a latou pasene o disable. O le complain lava lea, o tuli. Tuli. Ah, ua leaga tuli na aumai. Ia matau lea, ia, a alu Toleaina e tai 5 maila pe tai 7 maila i le aso. I. I aso uma. Ia ona o, ia a o sevae ia tamoe, o sevae o le, ah. I. Ia, na alu latou savaliga, pe fia maila e savavali ai. Ia, a o le mamafa o sevae ma amo atu. O pele lena le lea mo e tuli. Ah. I. Ou te iloa o si ou uso lea ai se tagata foi masani tamoe e ese lava le taimi o lakapi ia. I. Ae tamoe foi le alu e sue lona malosi tolegi i luga o le auala. I. O le isi mea lea ua vaai i le taimi lenei, ia lelei sevae. Ia lava ia ia na aemaise foi o le ea le ia cushion lelei sevae. Aua o sevae ia e fesoasoani e absorb ina le malo mai o lalo o le o le surface lea e te taalo ai, lea e te tamoe ai. Fesoasoani lea e relieve ai le pressure i tuli. Ou te iloa le mea lena, ia, na e se tagata lapoa, e mamafa lona tino, ia e amo lava i joints, a le o tuli ma le tapuvae le, a, ankle joint, mo le mamafa. Ia ma le tua, o le tua le isi mea, a, Tua. Lower back. Tele o tagata o le isi mea lena. Aemaise le au taaalo ia i te ui e le o mafaufau na se se vaai lelei ni seevae ia lelei le ma lea ou te lea le professionalism o le taaloga development la. Ia aua nei mea o taaloga i aso ia e le se e le maua se lumanai e se isi. Ah, e o taaalo pe faapasi taimi se. Ia le taimi nei, ia ua fai ma career. O maua ai le lumanai. Maua ai le lumanai. Ia, ia e fealuai fealuai ia e le kolegi sau oso i le au. Ia ke ia le kua ki ngā i le au vai le ngā ma i aso a ko le alu fua i le taaloga pe ki ngā le kua pe ngā wai mai. Ia e mo hoi toe fai toe fai la sa fai taimi o le malosi. E o le age lea ua fai ifo pe le mea lea ua i. Ua amata loa faatoa lagona uma mea ia. Ou te iloa se mea faapena, e le o le lakapia se mea foi lele e uma lau popoe, pe kolegilegi lava ia i luga o le auala, jog jog lava. Ia pe tele ina faaaoga ana sevae tuai na e le o vaai lelei i mea ia. Ia o mea na na e, a. Mo, i lelei. O lea na fai atu lau faamatalaga aua o au le tagata sa ou tamoe mai Mulifanua e se i tau mai Apia lau Afioga i le Fomai, a ua aoga i le matou aoga i Pesega i le Ekalesia ka Afina le a Lau Paia Aso i Gatai. Sa fai la ma sui o le matou aoga, sa ou tamoe mai le 26 maila mai Mulifanua e taamilo mai lava se i tau mai i Vaivase, tau mai i Mulinuu. Sa ou tamoe faa, faa, faalua i le fua a le matou aoga i le ono, le afe le 2 maila lea tuuga foi na le tai 13 tagata. Na ou sau foi lea na ou tu, na ou tu ono la. Sa ou sau, sa ou tamoe mai le ni o se vae i mai le taimi o lau laitiiti i luga o le auala. E na ou sau foi lea sui le matou au, au kalapu i Vaiala. Na ou tamoe i le 6 maila fina le kalapu uma lava. Sa ou tufa ai. Toeitiiti lava au mua toe maua mai au tama matua, ai ona lou laitiiti tele, au tamoe e leai ni se vae. Lea na ona sau ai loa lea i au aoga i fafo, tamoe foi le 10 maila le matou aoga i lalo i Rongotai College i lalo i Wellington. O i na oloa ai, fina lea i ai, o te i ai le suiga. Ia lea na ou malaga atu i Samoa i lau Afioga, lea na ou valaau atu ia oe ua manaomia se fualaau, ua fai atu ai Nuuu, ua kiga tele lou vae Nuuu. Ia, I le ma atuga mai nuu, o le umi o le ma savaliga, umi le ma tietie atu i le vaalele, ia ae alu atu e le i maua se malologa, ona ona ou loa ai loa, mafua ia o se vae. Ia ana le mai lava fualaau ia na mai lau Afioga i le alii professor, Ia ta te le maua se toomaga, ia ua manaia ai fua, ua faalogo atu, ua matua tiga lava lau vae. E mafua mai se vae. Ia pei e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga i le Professor mo le manaia mo le alu atu i Samoa la e tutu mai le fomai. Ia o fualaau ia na aumaia, ia o lea na ta mapu ai i taimi sa i te Samoa i lou vaega vale pei ona e silafia, tiga finale e mafua mai i seevae. Ia, ae mea sili lea ua faaoo atu nai fesili, nai mafaufauga foi, faatalatalanoa ai lau Afioga Professor, atonu foi e aoga mo le faafofoga foi o tama ma tina aemaise foi nai uso ma tuafafine, ia ua latalata i ituaiga gasegase ma ma'i ia ua tatou talanoa ai. Faafetai Nu'u mo le avanoa, ou te iloa foi ua lava foi ma totoe lea e pisi foi le Afioga i le Professor i taeao, ua faaavanoa lana taimi tatou te faasoa ai faatasi ma tama ma tina ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Polofesa Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takena-Seri mo le tatou pokalame i lenei taeao. Manaia tele mataupu sa tatou talanoaina, ia ona o tatou aao lava. Ua faaletonu foi aao, ia ua faaletonu foi le le savaliga latou o le aso, ia aemaise foi o le lumanai, ia ae mea sili foi ma le taua, faafofoga foi nisi o ua afaina o latou aao ona o le mai suka, ia ma tulaga faapena, ia maua lava le avanoa e puipuia ma saogalemu ai, ia pe afai pea vaai le fomai, ia ma taumafai e alu pea i Tulafono, ia ua afaina ai foi gasegase ma tulaga faapena, e vaai lelei ai le soifua maloloina. Momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Fomai Polofesa, ia ona o lea fesoasoani taua mo le faafofoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua lou soifua maloloina Polofesa. Ia, e i ai foi nisi mea e le i oo i ai lau sailiiliga, ia maua le avanoa mai le Atua, ia e saga faapupula ai ma faatele le aoaoina aua lava le sulufai atu o le mamalu o le atunuu i faafitauli tau gasegase. Ia manuia le toega o lenei aso, matuia le avanoa tatou e te faasoifua mai ai, tatou faamavae ai mo lenei aso. Ia, malo foi Ainuu, faafetai foi i ia Toleafoa, ia aemaise le tatou polokalama i lenei aso. O le a foi se faafofoga, ia e taumafai lava i se iloa ma se malosi ua foai mai e le Atua e tau faamalamalama ai nisi o nei gasegase, ia ae peiseai o le taua lea. Atonu e maua ai foi se fesoasoani mo nisi. Ou te iloa au, ia e eseese lava taimi. E fua foi i taaga ma mea e fai i tausaga o lou soifua ua oo i ai. Ia, toe vaai tua po o le iloa po o isi mea ia na mafua ai ia tiga ia ua oo i ai tatou i lenei taimi. Ia, tapenaga lava lena. Ia, e pei lava e galo ia tatou, ae taua lava o tatou vae. E taua foi ma lima ia, taua uma lava ia vaega o le tino na. Ioe. Mai tiute eseese e fai. Ia aemaise le olaga faisoo i aso uma. Ia fesoasoani foi lena e le faigofie aemaise ou te le mai afaina ai ia aao o tagata. Malie lava. Latou vaai. Ia aua o le mea moni, ia a leaga le vai, ia o nai vaea ma lima e fesoasoani i le fealuai. A. Ioe. Ia, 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 ia aao. Ia na o le tau valaau lava ua leai se isi e toe kia mai ai. Ia, a o le mea sili i le mafaufau e te oulua le tofa lena. Ia ua faatalanoa ia mea, aua o mea mulimuli lava ia e tau i ai le mafaufau, ia ae le iloa le taua. Mo i le Taua. Ia, faamalulu atu, o le a foi se sao ua taumafai ai, ia pau lava o se Ua mea ia, ua oo foi i ai le malosi. saunoaga Sa lau Afioga atonu Professor e maua pea le avanoa, Doctor tatou te Toleafoa. faasoa i luma, faamalo ia oulua le lua onosai, Faafetai Lafi. lua faapalepale, faaauauina foi le polokalama, ia e le faigofie. Ia a na e tele lava e faigofie ona o le lua naunau ia aoga mo nisi o le atunuu. Ia, o ai lava nisi o fia faalogologo mai i le tatou polokalame, ia o le taua lena mo tatou. Ia ma se i tau sui ai foi tatou tala e fai. Malie lava. Ioe, ia ma tatou faalogologo i gasologa ua gasolo i ai le tatou atunuu. Ae faafetai tele, manuia le tapuaiga a le tatou atunuu o faafofoga mai. Paaga totino foi a tatou aemaise e ua taumatuaina. Ia, talosia lo outou soifua, maua lo outou fiafia. Tai lava. A foi tiga ua oo mai i tino ona o tausaga ua oo i ai le soifua, ia, o le Atua e maua ai le toafilemu o le tagata. A fiafia lona loto, sao lona mafaufau, ia, ua lava lea mo tatou. Malie lava. Ia, manuia tele oulua. Maua foi so matou ola matou te nofonofo i nei ma taputapuai. Ia o ai foi se mai i e fia maua se fesoasoani, ia o lea lava e maua. Malie lava. A totogi ta fualaau tuu i nā ma oe Toleafoa. O lea ua ou... Ia maua i nei, a. I, ua keu faasuvania ia fualaau. Ia, ou te alu lava ma, ia aoga tele fualaau mai lau Afioga i le Professor. Ia, ua faafetai ia lava ua ou loa lou tiga. I. Ia oulua. Faafetai. O le lelei ia tala ia o tatou feiloai, ia ua tu foi le, a, ua pisi ia le tagata ia. Ia e le gata i lea, ia e le tele se lua taimi se alu ai nei. I. O le mea sili lena e manuia oulua. Ae faafetai tele i lenei aso. Malo. Malo, ia faasoifua ia lau Afioga i le Polofesa, manuia lou aso. Tai Ia, faafetai lava. 13 minute ua tea i nei le itula e 9 i Sydney i Ausetalia. Ia, ou te talitonu o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina, ia ona o le tele o lapataiga lelei ma aoga mo tatou le soifua maloloina, ia pe afai foi ua gasegase le tatou soifua maloloina. E i ai si ou uso e lapoa lava, o lona lava lea tino e miti mai lava luga ia ae lapoa lava ia autafa e agai i lalo i ona vae. Ona la o lea na saunoa nei Toleafoa faapea, ai ona o le lapopoa o vae o isi ua mafua ai ona faapea, a o au ia ou te fai atu e leai. Afai lava lea la ua saunoa ai ia le Afioga i le Polofesa, o lona uiga ua mai. Afai lava la ua gasegase, ia ua gasegase lava, a o lou uso, e maliu lava lou uso o lapopoa manaia ona aao. E leai ma se mea e tasi, pe fula, pe a, leai. O le lapopoa lava ia o vae o lou au ia uso, o lona uiga, soifua maloloina lava ia aao o si ou uso. Ia ae ona ua valaau foi le Atua ia, ia ona ua soifua matua foi, ia ae eseese la ia mo mea o, o vae ua gasegase, lapopoa ua gasegase, ia ma vae lapopoa ae leai se gasegase e maua ai. Ia talitonu foi ia e aoga, ia uiga afai ua maua le suka, ia la lava e maua le togafitiga Maua le mai le taimi, tatou maua le avanoa. fomai. Ioe. Maua le taimi, maua le avanoa e aoga tele aua la na faavatu le fesili i autafa. Ia e le iloa lava lau vae. Ia po o i e maua se fesoasoani i le isi uso, ia a o lea ua avatu i le fomai, ia lea ua tala mai le fomai e eseese foi ia tulaga, ae lelei foi. Malie lava. E i ai le taimi foi lena e galo ia te oe lea e te mai, ona mafua mai ona o le malosi foi o le isi mea lea e te agai i ai. Ia, faafetai mai foi ia le faletua ia Doreen Toleafoa, ia mo le tatou ma tatou polokalame nei. Ia o ia ia ua matua ma'i lava ia ona o le faaiuga o le faiga palota, ona o le mafaufau alofa i le tatou Taitai aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai. Ae peitai ane o le faamalosiau o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia e maua ai foi se isi faamalieina o le finagalo, ia ma tatalo pea i le Atua e le aunoa po o a uiga o nei mea, ia Doreen Misa, maua pea oe tinā ia le toatoa ma le onosai. O outou matutua, ia ua faapena lava, ua afaina gofie lava outou finagalo, ia ae foi ona o le suiga foi o le soifua matua o lo o i ai. Ia ae aua le popole o lo o soifua le Atua fai vavega, o le Atua na te silafia mafaufauga o le mafaufauga ia faatasi ma le loto ma agaga o le tagata. Tatou tatalo pea mo le manuia o le tatou Malo o Samoa, ia agalelei le Atua ma ia faamanuia si o tatou Malo o Samoa. Ia, faamanuia le Atua i lenei aso, faafetai i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, tusitusi mai le tatou polokalame Mafuta Mai. o e o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega i le sifi ao ma le tapena sifi aoauli ma le sifi po, maua le tou malosi mai le Alii ia aua le feagai ai ma galuega ma tiute ma faiva. Ia, aemaise foi le au ave pasi, le au ave loli, le au ave taxi, le au ave upa, ia maua le aga le soifua maloloina ma ia malutia outou mai galuega o lo o feagai ai. Femolimolitai foi o nai fanau i aoaoga aemaise foi o galuega, falemai ma faatauga e le mamalu o le atunuu, ia puipui outou mai faalavelave e ono tutupu faafuasei i luga o le alatele, aemaise lava le avepasi o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Gafo Pula Saluatele Moos, faamamao lava i faalavelave e ono tutupu faafuasei maua lou malosi. Tapuaiga a susuga i auauna a le Atua ma faletua i maota ma laoa aemaise o tupu ma ee le aosinasina si o tatou atunuu, mafuta ma le agaga paia o le Atua e manuia ai lenei aso. Tatou toe feiloai i le tatou pokalame i le Aso Toonai, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Mai ia